Phezolo Isebe lezempilo libhengeze ngokusesikweni imiqathango emitsha malunga nokunxitywa kwemask. Phakathi kwale miqathango abemibeli kusalindeleke ukuba banxibe iimask ngaphakathi kumagumbi. Kodwa Isebe Phezolo liphawule ukuba abafundi abasanyanzelekanga ukuba banxibe iimask. Kodwa emva kwemini namhlanje Isebe lezempilo likhuphe enye ingxelo lisithi kwenzeke impazamo kwisibhengezo sangaphambili. Ngoku Isebe lithi abafundi banyanzelekile nabo ukuba banxibe iimask ngaphakathi kumagumbi okufunda. Nangona kunjalo abanye abazali bakholelwa kolokuba makuyekiswe ukunxitywa kwemask. Angisaboni isidingo sokuthi bawagcoke esikoleni eklasini ngokuthi babodwa bayafunda thina sikho ngokuthi noma singekho abantwana bawa take off nini bakamabona wena uyayifaka njengase transport. Imanyano yotitshala isatu ithi ukhuseleko lwabafundi yeyona nto ingundoqo. We should ensure that all the other non-pharmaceutical interventions are implemented so that we can be safe. This includes sanitizers. This includes water and sanitation. Iimask ziseza kunxitywa kwizithuthi zikawonke-wonke kwaye kubekwe imiqathango kwindibano. Under these limited regulations, no person may use any form of public transport unless wearing a face mask. For any indoor and outdoor gatherings, a minimum of 50% of the venue capacity may be occupied, provided that all attendees are vaccinated against COVID-19. Nanjengoko sekusondela ubusika, ingcali zilumkisa uluntu ngomsinga wesihlanu we-COVID-19. Moving into winter, we're having increased numbers. We still think we are coming to the fifth wave. I'm personally not convinced this is the fifth wave yet. I think there's something bigger to come. And during winter months, we gather indoors more than we do outdoors. And right now, we're in a vulnerable position. Isebe lezempilo lolule ixesha lokuba uluntu luphefumle ngale miqathango de ibe ngumhla wesihlanu ngoJulayi. Isebe lithi ukolulwa kweli xesha kuza kulinceda ukuqwalasela zonke izimvo zoluntu.